Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Wali Kota Parepare, yang saya hormati dan saya muliakan, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Parepare, beserta seluruh pejabat yang sempat hadir, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, dan seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus kepada para imam dan pegawai syara, dan terkhusus lagi kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini, dan juga kepada ibu-ibu majelis taklim. Mohon maaf, Bu, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Alhamdulillah, antusias ibu-ibu pada malam hari ini luar biasa. Sukkuruki maraja, Bu, na pasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam acara yang insya Allah ini adalah salah satu jalan untuk bisa mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya, alhamdulillah. Oh, juga ada dari Bapak Kapolres ya, wakili Bapak Kapolsek, alhamdulillah hadir bersama-sama kita. Pertama, Iya jama-jamangnge engkae ijama ri lalenna iya wenniewe dengan istilah peringatan Maulid. Detu naiya manenna tauwe sepakat bahwa ini adalah perbuatan yang baik. Jadi, sisapi upakkoling. Iya tajamae iya wenniewe, engka dua tellu silessureng selletta, mangga iya jama-jamatta adalah perbuatan yang tidak baik. Nasaba nanggai adalah perbuatan bid'ah. Na iyako makkedai tauwe bid'ah, cappa'na pasti neraka. Nasaba kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi, iyako engka anu baru ipakengka, iyatu anu barue pasti pusa, na iya tau pusae tu okki neraka. Jadi, iyako iya ipake sependapat ki iya pendapa'e, sininna engka okko ilaleng masigi'e, termasuk paccaramae, isa neraka. Iya. Iyako iya pendapat tapake. No? Tapi yakinga, iya hadere'e mammaulu, tania iyaro napake. Nah. Kenapa? Sebenarnya dalam agama itu simpel sekali. Iyaro tau de'e namammaulu, mitaui pakengka agaga nassabari natama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, maladde'i mario marennu pakengka jama-jamang iya weddingnge nassabari natama suruga. Itu kere, cedde pasi salana. Jadi iyaro tau de'e namammaulu, mitaui ko iya jama-jamangnge nassabari natama ranaka. Tapi iya tosi tau mammaulu'e, iya tosi jama-jamangnge nassabari nawedding melo tama suruga. Jadi mama, de'na tu tappangewa ero tapake. Gitu. Makkeda aja tapasala iyaro de'e nammaulu. Tapi dia tetap cinta kepada Nabi. Iyaro tau mammaulu'e aja to tapasalai. Magai? Karena dalam agama ini memang tabbage tellu. Engka yaseng kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Iyako kajian Islam, hukum-hukum, ulamanya disebut fuqaha. Pasti berbeda, de'na mungkin siddi pendapat. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum," makko memang tokko ro pancaji. Mega tu makkoko apa? Maga hukumna narekko paboto massumbang okko masigi? Passabu-sabu massumbang okko pesantren. Bagaimana? Mabbangung masigiki nengka isseng makkeda anu masalah nassumbangeng. Kalau ulama fikih empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal, semua mengatakan itu haram, tidak boleh diterima. Ya nengka panitia masigi tarima sumbangan na naissengngi di masalah, ya keppai nakenna palu-palu matu itu. Akkeppai nakenna palu-palu. Sebab magai, madosai nisseng anu masalah natarimai. Yang kedua, sikongkoloi menerima yang haram. Yang ketiga, nacaripai onrong mapaccingnge. Yang keempat, de nabbarakka pakkasiwianna te gara-gara alena. Coba. Tapi coba gare, ulama yang baru-baru meninggal kemarin, Profesor Doktor Syekh Yusuf Qaradawi, ulama kontemporer. Aga naseng, iya ko paboto massumbang ala lalu. Aja mutolai. Jangan ditolak. Nasaba iya ko paboto massumbang mutolai, napakei boto, napakei massabu-sabu, napakei maccule makkunrai, pede megai dosana gara-gara iko. Apa iya ko mualai dina, dena tu nabotoreng. Maka ambil sedekahnya, kemudian passalai, jangan digabung. Bikinkan kotak sumbanganna pabotoe. Kira-kira makkoro. Kapan dipakai? Jangan masukkan ke dalam masjid. Iya ko mabbangun WC ki, pakai di situ. Bangun pagar, pakai di situ. Jangan masukkan ke dalam masjid. Ini. Makanya fikih ini, fikih. Termasuk Imam Malik dengan Syafi'i tidak pernah sepakat. Kega? Banyak ulama tidak sepakat. Makkeda Imam Malik, kalau ada orang makan, ya ko engka tau sengaja manre ko ramalangi pada siang hari, maka kafaratnya mesti puasa 2 bulan berturut-turut. Bukan 1 hari diganti, tapi 2 bulan berturut-turut. Itu Imam Malik. Kenapa? Imam Syafi'i tidak. Abu Hanifah tidak. Dia mengatakan kalau dia makan, satu dia ganti kalau satu yang batal. Tapi kalau Imam Malik tidak, mesti 2 bulan. 2 mpuleng pa muselleng, alasanna magai. Makkeda Imam Malik, larangan itu berlaku untuk semua. Bukan hanya melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan, batal puasanya, dia harus ganti 2 bulan, tidak. Makan juga demikian. Apa makkeda magai, engka tau matu makalasi, botting paru. Nala ramalang. Aga napigau? Manrei jolo, nappa berhubungan. Berarti ciddi mi natolai. Coba. Tapikkiriki gare. Karena berhubungan di siang hari kalau batal puasa, hubungannya menyebabkan puasa batal, isellei 2 mpuleng. Tapi ya ko manre jolo nappa berhubungan, berarti ciddi mi natolai. Makkeda Imam Malik, manre berhubungan sama-sama dia harus ganti 2 bulan. Supaya orang tidak mengakali agama. Coba, itu fikih. Walaupun ulama lain tidak sepakat. Coba kalian. Makanya, iya ko fikih pasti berbeda ki. Jadi aja tamala saulu. Imam Syafi'i iya ko engka manu naleppoto, naluppa-luppa, nappa tagere, itu haram. Walaupun ko sembeli, tetap haram. Kenapa? Namo de mugere i mate to, makalasi mompai mugere. Iya. Kan prosesnya menuju kematian. Jaji, iya ko de mugere, tettai mate. Berarti engkau hanya mengakali sehingga kau menyembelih. Maka hukumnya pada saat itu adalah haram. Kau sembelih atau tidak sembelih tetap haram. Syafi'i. Makkeda Imam Malik, salama kedo mopi manue berarti tuo mopi. Gerei, iya ko engka darah mitti okko bekas sembelihan, berarti dia sah dimakan. Coba. Kega meta pake? Hah? Imam Malik? Oh, iya ko anak manu Imam Syafi'i. Iya ko manu lompo Imam Malik. Kalau hukum ini diberlakukan, ini bahaya, Pak. Magai, coba lihat. Penyembelih ayam potong di pasar. Maderri nagere manue, kedo mopi nappeangi tama ko wae pellae. Jika Syafi'i kita pakai, maka itu perlu hati-hati. Kalau Imam Malik kan dihitung terakhir. Iya ko kedo mopi mappeangi tama berarti itu bangkai. Atau mugere inappa sitenre, maka itu bangkai. Karena sitenre mi namate. Kalau Syafi'i yang dihitung yang pertama. Kau sembelih, maka itu sudah hukum. Coba gare. Itu bahayanya kalau ndak paham fikih. De nawedding pasigaru-garu ye. Kajian Islam, kajian fikih, itu ulamanya disebut fuqaha. Naik satu tingkat, namanya kajian iman. Iman itu lari ke tauhid. Makanya ulamanya bukan fuqaha, tapi disebut dengan istilah murabbi. Beda. Di sini lahir Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dengan Syiah. Okko manenni. Lengi kajian nih, akidah nonro iya. De nawedding getta fikih tama koro, pasti mappagewangi. Ndak boleh juga kajian adab dikasih turun ke tauhid. Sekarang kan banyak sungkeman dengan orang tua musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Ini bahaya. Hormat kepada bendera musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Coba. Iya ko makkedaki sininna yakinie papole manfaat itu musyrik, aja tanre pabbura. Jangan pakai ATM. Iya. Coba gare, Pak. Makanya agama ini ditempatkan pada tempat kajiannya. Aja lalo tapasigaru. Tasawuf turun ke fikih jadi masalah. Fikih ditarik ke tasawuf jadi masalah. Biarkan fikih pada posisinya, biarkan tauhid pada posisinya, biarkan adab pada posisinya. Iya ko anak sikola baui limanna gurunna, itu takzim, itu adab. Jangan anggap itu tauhid. Selesai persoalan. Magi na iya ubahas e, engka kaitanna sibawa matu mammaulu. Supaya kita tahu betul kenapa ulama lakukan, kenapa ulama perbuat ini. Ini penting. Apa iya na de no kui bahas make, Pak, manrasaki. Ulama tauhid itu berdialog terus karena itu akidah. Naik satu tingkat disebut dengan kajian ihsan. Itulah tasawuf, adab. Ulamanya bukan fuqaha, bukan juga murabbi, tapi disebut dengan mursyid. Iyanatu nampai ulama tarekat disebut dengan mursyid. Jadi, de nakkeda fuqaha. Jadi, yako meloki magguru tata cara salat, belajar sama ulama fikih. Mau tahu cara khusyuk dalam salat, belajar sama ulama kalbu. Ulama mursyid. Jangan ke fikih. Onrotona mega tau me khusyuk, Allahu Akbar. De nullei. Nah, bukan gerakan ini yang menyebabkan kita khusyuk, tapi memahami hakikat. Itu baru bisa. Mesti pahami. Ya, ko engka sinetron tanontong, taitani gerakanna, tapi tidak tahu alur ceritanya, pasti kita tidak bisa resapi. Tapi ya, ko irissengi alur ceritana, namoni ga pelakunna, tetap toki kadang massinyawai. Kenapa? Karena kita tahu alur ceritanya. Begitu juga sholat. Tapahami kira-kira? Saya usaha semaksimal mungkin mengambil usaha bahasa sederhana supaya magampang kita paham. Pak, tania tu iya rogi ko de kata lolonga, idi tu rogi. Jadi saya begini, istilahnya ko tapahami ya. Makanya coba gare pendapat, makanya ulama itu tabage. Engka yaseng ulama fikih, ada ulama usul, ada ulama hadis, ada ulama tafsir, ada ulama hikmah, ada ulama tasawuf. Ini yang bahaya kalau orang tidak paham. Ya nengka tau makkeda, "Ais, makkadaro tu mubella linromu, de gamu lolonga ko de bisa ngisana sempajangnge," berarti ini kalimat ulama sufi. Ya ko pappikki, aga naseng, engkana tu ko engka bellang. Daripada de gaga. Kan gitu. Masing-masing ada dasarnya, Pak. Ndak usah permasalahkan. Kan makkiro. Makanya, makkeda Nabitta, kan beda-beda to. Iya nengka tau. Oke. Iya ko engka tau malasa, kemudian makan obat, orang itu tidak bersyukur. Tau de nasukkuru itu ko malasa nanre pabbura. Itu kufur nikmat. Magai, Nabitta makkeda, "Sehari semalam umatku ditimpa penyakit, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala." Coba, itu hadis sahih. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Berarti iya ko malasaki, malegga dosa. Iya ko mabburai, berarti tidak bersyukur karena dosanya tidak terhapus. Coba. Makanya Imamul Ghazali, ko lai bukai kitta'na, sejarahnya, Imam Al-Ghazali menangis, terri, ko dena malasa lalenna siuleng. Takut kalau Allah melupakan dia. Iya tona malasa, dia sujud syukur bahwa Allah masih mengingat aku. Engka ga tau Pare-Pare sujud syukur ko masemmeng? Tuh. Karena ilmu kita ada di fikih, bukan di tasawuf. Tapahami ya? Makanya pisahkan. Iya, kalau orang hakikat bicara hakikat, biarkan pesannya dia, urusannya dan jurusannya. Tapi kalau ulama fikih bicara tasawuf, bahaya. Pada ko engka dottoro jantung mabbicara kulit. Kan begitu? Ahli tulang isuro paressa mata, de nissengi. Atau ahli jantung isuro paressa kulit, de nissengi. Tania jurusanna. Tasawuf itu masuk ke hakikat, fikih masuk ke hukum. Iya ko fikih mappangewang, iya ko patasawuf de nappangewang. Makanya ko ciaki mappangewang, pelajari sedikit hakikat. Tapi harus pintar fikih. Saba iya ko matasawuf tena de napahangi fikih, cukup mi bang naccenga selesai gare sempajanna, tau pusa iya tu. Misuro massahada pemeng. Itu bahaya. Tapi makkeda kega napi iya upake, Ustaz? Iya ko malasaka mabburaka, haddesa mato tapake. Makkeda Nabitta, tidak ada penyakit yang tidak ada obatnya. Maka berobatlah sebagai ikhtiar untuk sembuh. Parenta to? Gitu kan. Mappangewanni tu kepada pendapat tania secocok. Makkeda tau de nasukkuru iya tu tau mabbura, makkeda tau beleng iya tu ko malasa na de nabbura. Mappangewanni. Jadi, aga nampe yolo, Ustaz? Makkeda gurutta, ya, gurui maneng inappa muala tengngana. Aga tengngana? Akkadaki, e Puang. Iya ko iya lasaewe lasa paccallang, taddampengi dosaku, tapasaui lasaku. Iya ko iya paccoba Puang, alengnga kekuatan sabbaraka moloiwi. Tapi iya ku iya lasaewe lasa passussu dosa, aja tapasaui pong lasakku narekko de nacappu dosaku. Ah, tengnga-tengngana yala. Aja taddareke, mana mukana uttu tuli mapeddi, lakka tuli mangigu, maka mana. Aja taddareke. Tapahang ya? Ah. Tapi, Bu, aja mo tamasara. Engka pabburana lekke'e sibawa uttu'e. Engka ko agamae. Saya dapat di kitab. Siapa yang sholat sunnah subuh sesudah azan subuh, dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekke iyatu tau. Itu jaminannya. Tapalamo to? Al-Insyirah, Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Iya. Pappalampe sunge to iyatu. Tidak ada orang yang membacanya kecuali dipanjangkan umurnya. Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa. No? Apa iyatu sempajang sunna subuh e engka maneng dalilena. Makanya tau panrita itu biasa pada lihat, maka engka toja biasa lihat wangkalinga, Ustaz. Mape nengka makkada Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Oh, okkoi kitta'na Imamul Ghazali ko iyatu. Makkeda Imamul Ghazali, nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, rakaat pertama nabaca Alam Nasrah, rakaat kedua Li ila fi Quraisyin, degaga tau wedding solangi ko tau dinomo. Pejabat pemerintah yang orang mau jatuhkan, amalkan ini. Tidak akan orang berhasil merusak kita. Iyaro nappagurungeng Imamul Ghazali. Iyanaro naleang, engka to makkeda mabe nengka sileang. Aga? Yang pertama, Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua, Qul huwallahu katellu. Oh, itu ada di kitab Hasinatul Asrar. Siapa yang sholat sunnah subuh, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama sesudah Fatihah, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, maka padai appalanna ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itulah makna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Oke, kada meta pake. Hah? Meki male pabbura peddi alekka, Alam Nasrah, Alam Tara Kaifa sekaligus panjang umur. Meloki malai supaya de napetenna majaki tauwe, supaya de nasolangi tauwe pakkalinongnge, kita tidak akan dirusak oleh orang manusia, maka amalkan Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Tapi yako meloki massidekka, pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino, maka Qul ya ayyuhal kafirun, nappa Qul huwallahu katellu. Makkeda makanja maneng, yako makanja maneng, yala maneng. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah kaciceng, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, tabacai Li ila fi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, nappa Qul huwallahu katellu. Tala maneng ni. Coba. Itu cuma bicara fadilah. Makanya ko mabbicara hikmah tauwe fadilah, larinya ke situ. Tapi kalau bicara hukum tidak. Makanya na engka tu tau panrita beda-beda, ulama tasawuf, ada ulama, beda memang, Pak. Jadi iya ko magguruki agama, usahakan lalui aja tapasigaru-garu. Apa iya na tasawuf lari lako fikih manrasaki. Ulama fikih mengatakan boleh singgah di WC masjid, buang air kecil, buang air besar. Yako takko laoki Juppandang, taleppa WC na masigi e, jambaki atau temeki, sebelum tinggalkan masjid berwudu dulu. Supaya kita melakukan sunnah. Kalau tidak berwudu berarti melakukan hal yang makruh. Itu Syafi'i. Tapi kalau tasawuf, jangan. Lebih baik bolana tauwe monroi millau daripada masigi. Kenapa? Air yang di masjid itu adalah sedekahnya orang. Coba, bahayana itu. Iya ko patasawuf, iya ko leppa ko warungnge, waja lalo jolo nappa ko manre. Iya ko pappikki, yang penting muwajai. Kan begitu? Apa iya ko muanre jolo nappa muwaja, degaga bedana loko male buah pona te, massopo nappa ko lo millaui makkeda lenga buah pota. Kalau kau makan dulu baru bayar, makanya bayar dulu baru makan. Tada nasi salah. Ini karena kajiannya beda. Jadi mesti dikelompokkan, Pak. Aja lalo tapatamai adab e, no lokko tauhid e. Iyanatu namega cia hormat ko bendera e, de namelo sungkeman dengan orang tuanya. Karena kenapa? Kajian adab masuk ke dalam tauhid. Padahal adab itu melampaui hukum. Ini penting. Makanya ko mabbicara ada itau de tu, Pak. Kasih sayang itu. Mammauluki. Macca panitia mappatettong, aga je nasengi to Pare-Pare, loka. Loka di? Ha? Bura loka. Aye, bura loka mato. Pak, iya tu kokkui anu tania loka. Utti. Gitu. Jadi engka tu kampo dega lokana, utti mi. Magi na bura. Bura loka. Ulama dulu itu begini, dena matanre sikolana tapi matanre pahanna. Matanre pahanna. Opo tu tau makkokkoe matanre sikolana tapi madodo pahanna. Aga sisalana? Maladde. Iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, iya ko bangi te nakkeda pabbangi, asyhadu alla, nasa asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Tau matanre sikolana itu na madodo pahanna. Cede-cede naprotes imang, cede-cede naprotes, maje nang tai makkedami, wairil maghdubi. De nasalah. Saya pernah tanyakan ke gurutta. Maga nako makkiro batene mange mabbaca. Nasa iya ko makko memang tomi ro nissengnge de nasalah, de tomi ana tuju. Aga-aga bedana, makkeda makkina e. Iya ko naissengngi cocok e najama iyaro salah e, berarti itu salah. Tapi iya ko de nissengngi makko mettomi ro nissengnge, na iyaro napake, de nasalah, de tomi ana tuju. Karena kalimat salah itu berlaku pada orang yang tahu. Yang tidak tahu itu tidak berlaku. Tapaham ya? Jadi aja ni cede-cede, pole ni magguru tajwid, namakkedani, "Alhamdulillah." Wah, apa de iya ko massempajang ni tae, Pak? De nulle patuju maneng, engkai mamaka kanja bacana tapi de nisseng maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi bacana de sakkada aga lago maccanne. Itu, de metto nulle, de nulle. Jadi masing-masing orang punya kelemahan. Iyanatu ampai engka sempajang sunnah. Tapi Nabi itu luar biasa, Pak. Itu Nabi itu luar biasa, kasih sayangnya luar biasa. Magai. Engka sahabatnya lo tama sallam, "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam. Tapi de ulle pappisaui boto e siba minungnge." Makkeda Nabi te, "Tamano." De nakkeda Nabitta boto mokko. De, makkeda Nabitta, "Tamano." Nasuroni pakanjaki sempajammu, pakanjaki sikkiri'mu. Sisenna makanja sempajanna paja sendiri boto. Asa ina makalelleha iya jama-jamang ko to massempajang ni jama toe. Iyanatu ampai makkeda, iyatu sempajangnge natolak, nacaga tau dari perbuatan fahsya dan mungkar. Jadi, iya ko engka tau, Pak, makkeda, "De paje tuli madosa ka, Ustaz, kada ada sempajang mokko." Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iya iko paboto, iko de pamulle salai jama-jamammu, yang penting sempajammu aja musolai. Iya na makanja'mo sempajammu musalaimo matu iyatu. Iya miko de muassempajang muboto, hais, marejji tu musalai." Nah, de, Nabitta makkoro batena lokko sahaba'na. Yang penting sellekko, aja kamma mate na de muselleng. Pikkuni. Nah, jaji aja mutani ko engka tau palo masigi e, iyanatu iya ampai makkeda ko di passempajangnge, loki mabbere jama, makkeda de apa ja, ah, de, lao bawanni. Iya ko masiriki tu dan riolo monri-monri na tonroi. Ari ko kiro sunna makkali cubu-cubu. Tamani bere jama, makkeda macam aja massempajang cadidi, iya ko massempajang cadidi ko cadidi muntu lai reke, iya ko dapat tellu, tellu mitu iparessa. Yo poko mabbere jama ko nangka makanja ko tu napaccio ko. Apalagi ko to massempajang cadidi, magi bere jama na makanja apalanna, Pak. Matanre nasuro Nabitta tuli mabbere jama. Magai, nasaba bere jama e kasipulungi. Iya ko sipulungi, tau lengi contoh, ko sentere, ya sentere ko 20 battarainna masuaga. Dibanding ko ciddimi battarainna. Iya nangka sentere na ciddimi battarainna, Pak, dena masua. Iya ko 20 pasti masua. Iya ko 20 battarai nangka battarai mate, accipirangi monri tengnga. Tuo manemu iya tu. Makko mati tu pabbere jama, ko engka pabbere jama mate ko tu gimpe, accipirang ani monri tengnga. Maccio moa tu. Makitu sitongenna. Makanya Nabi mengatakan datang berjamaah di masjid. Magai? Supaya engka tau okko tu makanja paringerranna napaccio maneng moko tu barakka'na iyatu. Cuma aja mita barani lokko monrinna imangnge. Apa tu tau? De pagaga baca nappu tappa lokko monrinna imangnge. Allahu Akbar. Sanna salai mange niga mettolai. Gitu. Jadi hati-hati ki sappa onrong. Empe maka salah-salah moko kutu jolo. Itu. Iya miro makanja-kanja e nabacana mappahangi. Apa ni monri na imangnge? Iyati ampai masigi patuli makkadaka aja lalo talaca i pintunna iyaro yolo kiri kanan. Iya ko batali jenne'na imang kega melo nallalari. Hah? Maka apa tu yang tuli nalaca iyaro aja talaca itu jalur darurat namanya. Kira. Ini napai pangantar ya, tania apa intinya? Saya mohon maaf, Bu, panitia juga, saya mohon maaf karena saya cek tadi, wah, terlambat ka kapang. Tapi alhamdulillah yang mengantar saya betul-betul bisa tepat waktu. Jadi, magi na batalloka laipatettong. Ini sesuai keadaan, Pak. De nengka sejarahna batallokai majjekko. Biasaki runtu batangotti majjekko. Degaga. Engka motu rojomi, iya ko matana ibuana. De name majjekko, nalebbirengngi poloe na iya majjekkoe, pamarenta na napodangi iyaro. Dakwa nalokko pamarenta iya. Aja je muajjekko, alempuko. Cuma iya tu lempue, Pak, tellu memang. Engka lempu kandao, engka lempu becci, engka to lempu bali basa. Iya. Iya ko kandao tu mallempu, nappelleko malempu, de napala tu ko de nigetteng lokko idi. Lempu pabbage iya tu. Tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai matu, de to gaga mabbicca dua. De to gaga. Tersinggung memang ni. Wattungka. Apa engka tu ko mabbage tauwe, to dia engka ti bellisi mabbici. Aga bicine bellisi, maponco ladde, takkalai. Bicine bellisi iya tu. Iya nengka tau makkeda takkala moi, makasolang iya tu. Mabbage te nasa takkalai, alai dua. Itu kan, itu. Makkatenni wi nasa takkala moi idi, makasolang iya tu. Bicine bellisi iya tu. Jadi, dengarang ya, lempu kandao. Yang kedua, engka to yaseng lempu becci. Iya tu becci e, Pak, iya mi na malempu ko yassigetteng. Iya ko makkompengi leko. Ha? Engka tau makkoatu lai demo pi nappa melo malempu. Iya na de na tuli lai demo. He, kegi anu e? Kenro mutaro, nasengka muije, kenroi, tajenni. Lempu becci iya tu. Engka to lempu bali basa. Kenro-kenro ipalenna, iputara lao kenro, itettai malempu. Iyanaro lempu sitongeng-tongenna lempu. Iyanatu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng. Alai sipa'na wae'e, nalai mariawae, namega keguranna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Apa iya ti di Ogi e makanja ladde, Pak. Tau Pare-parewe, tau Barrue, tau Sidrape, tau Paka. Makanja apa walli pasellengi. Al-Katiri itu ulama dari Yaman, Hadramaut, itu dari Lembah Siak. Itu Al-Katiri itu gelombang pertama. Nanti belakangnya masuk ulama dari Yaman lagi. Itu famnya bukan lagi Al-Katiri, tapi yang kedua itu adalah Al-Idrus. Jadi Al-Katiri itu ampai Katiri mandi, Katiri salah.